CEM tuliram rong hang PGR alongli eveksona sai claim klidera jok epe Chelsea asong atum chisong nang bomla. Daldili Forest Reserve along ke ong dong ke plak tang thengpi ke nebdun long. Ajit Sahu pu abang pu rular pen accident adi malong amat apran ke damna. Daldili Forest Reserve along ke ong dong ke plak tang thengpi ke nebdun long. Nijang Karbi Anglong lapen nihang Karbi Anglong along lirseng apir the lapu analon kedo bonta pini thengpi arlong lapen sangti pini anang jumbam asonsi thekpon long lake pipot lo pipot ma pulote nangli nilisi kechokche kerai komji kalisi kang hupen kachujor kacholangsi pathero sonsi pini ada por phaisir ke prachite malong West Division Ridge ke parlo Devi Higher Secondary School atheng nolong humni ahem konglong tatayo dhalapen 407 atra ke plak tang thengpi Daldili Forest Reserve arlopen ke pon boma pora hutsi bangso thengpi ahem konglong ke nebdun long pusi pherangke thengno nang than pachini dun ke nebdun long ahem konglong registration number AS 09C0645 lapen AS 02CC8326 halapu ingnam raikom sai khia tumpen nangke thandon atengki nilitum lason thengpi kang huwa tumaphan ke nebdun ing tonte pusi pachini pon Forester wana ke hai Philip Teron ahin pen nang pachini don atengki bangso thengpi hi thia long ador lake suri thongkep anlong ji pusi Forester van Philip Teron ahin pen nang than pachini don tang te non angton klarda galam theke long ponji aphan alang litumalam thepen le arjupon iksina nang tumin na juna la thengpi ne pa pathak ngi thini oh la sogari ke la son ke claim marjiding ulula amase nil tum da kaita neplut la son amase nil tum khobor long lo hin pen amase pada babang ke nil tum kado we laphan chikom amase elong dem nil tum nep check lo agar ye phan amase nep check pen da office one lo non mang sis lo agar sis tang lo amase la son iklem bom tum han ke nil tum ne bom la unana bangke kinep apen kona force inep lo apen kona dim lo sa kinep ke nep ke apor ke pada 9:30 bai sir ke bra chitim lom sin nil tum ke nep alang bang hapu doluli nat pen siwang bom doluli reserve forest ar lo pen siwang bom pusipu amase nil tum bang dak DAV school dung arai lom sin nil tum ke nep mane hapu pen wang bom lo chikom lo nang kat lo jat lo ke wang bang ke har japen si ke wang sartang tengan litum la kinep unhut la ka huat atuman same pariteng ponong kang hutung ke kat la kang hutung bang ke kat la mane pu asabi kithi dun pen amat latum men si kat la lala mane ka chikom mati di amasi agrup pu kom hek ko agrup pamilai nang ko amasi kom hek masih amuni tumbang ke kadel hum kan doi ka hu agar kinep lo la ihum lo angke ihum bang ke akaprek hapu atheng no sidolo tantila nang tum humni thengpi kinep dun pen hi thie dorong kon bak leji la bang ke pa ka theng pi he yodi sataring la bang ador kom la bang ke suri ke bagli hi thia dor bang ke la bang suri ke bagli pen hala bang ke suring ko bagli lalo segun na thengpi ke bedi segun theng pi ave pak side pak pen narlong ajulam maman non pitong non ada tuai kada plan
Nalidang son ko piar pusi dak nan. Nili ndak protection long forester one se klemo. CEM tuliram rong hang PGR alongli eviction a sai claim klidera jok epe Chelsea asong atum chisong nang bomla. CEM tuliram rong hang komantu si eviction haiji apong karbiang longarat atuma phan kachong thuyason mandet pura epe Chelsea asong atum pen airset prungset pen kaiki kachisong kideng pon karbiang longarat kisung chini si epe Chelsea asong do desang sipin pen si chisong bomlo lapen sar the phangcho along lia long ta ke che ke bia so tuma phan pachirai pidet bon sita council ke chari atum ajada saita dengpon hai hedet pusi pherang ke atuma long lam thepang dak pon bangso maya long kedo je ai kathar lapen rajas tiso lapen ritakram sapi lapen ari sangho atum pen ong dung pen labangso kachisong asai dengpon lo tang tin non ang ton pen klardak alam the alang litumalam the pen le arjupon iksina difu pen nilituma pherangke Rostam Hanse nangke lo berta public TV Karbiang lo ini nilitum dak Samson Singh Ingti Memorial Park along sini tum demonstration doji pulo amma se hadak chena nam ge tum do unidet lo dak council member hostel adung sin tum do thurong lo thema Samson Singh Ingti Park abang e phalang ho dak lo la pen lan chotagali hala rong parpinok be akumlin ba pen a park ra phalang ho dak la ilitum identity ilitum ang thek kapa veji aphan lo ilitum anong je pe thelong leji aphan si la RSS bongo sena tum si la e claim la aman ni tum dang ini nang kok lo kang ni ye tha bang ke chu thang chi klo inquire ni hada arboretum long meeting dolo council tum si ke hang CEM si ke hang nili tumanda dun lo dopik munit alang li che chak lo lam gading ye ka boy do o ni tum long le nang ke ti ni tum ye chak on e alang li ta ki pu ke pu amana no bang che chak thulun yo la si nili tum la si ningi ti ni tum la si ningi oi je la bihari encroachers tum han VGR long le pen ke eviction vekpo inquiry siar ni pen namane ja thang inquiry siar ni pen si cheng populo amat alang li akama bang claim klede yong si eviction ji pulo tangte alang li si DC la pen SP phan lu tok nang ji police nang toy dun tha magistrate nang toy dun tha pu alang li tok nang ji la pen lan chot takali alang li joint director of health services aphan tok nang ji je doctor nurse lapen ambulance nang lodun tha punang ji police atom phan fire brigade in charge aphan punang ji fire brigade nang toy dun tha punang ji amat alang li lai hui an ta claim klede da thang bak be isia si thi tok lam ha ARO dongka phat nang eviction ala ARO ge lage inudbet ke thang da un eloge ta power ta ave lalang li nang toy dun non po bangke kacho ningri ke la ke joka tenge unji hai sita sona nang toy dun thapo bange magistrate nang toy dun thap police nang toy dun thapo bange ARO ke tokune ke tok nang ji ke CM galite principal secretary si tok nang ji hala sorni pen lo ni tum ke chini la so munit eviction ke claim clip po bangke muthei kang hong lang la tum claimi ma claim klima punon ge theklong lor lo claim kli lage lan chotagali hala great throxier near commonly to meet hala dak dharna ki doha kheroni sarialia long adak meeting dolo hala sohot po anamunit ki ongang bong si lasoa Omar Singh Tiso EM revenue alangli ke cha as kagos ta nilipan mobile phone pe nang peklang set notice ta je Mars Troki kache right tip a bihari atom han ke
plung po eviction po pulo eviction vek po ma la ta ko hai tu the de ye claim tu the de alang li tum la si karbia khei inglong rat tum phat alang li pachu bei det lo inglong rat chot kalilo dake nilitum ke khilonjia ohomia tum ta do la pen adivasi tum ta do duk pik amonit atum alang li tum phan an ta kelang nang ji do la ki duk tum phan la pen emithang a khei atum phan ke athema khilonjia ohomia tum ke aprang hut ke tribal amonit sai se la tum a pc ka che lardun chot anat a ja ke karbi tum si ki ong lo da ke la posi hala tum phantal rai nang ji pulo ni tungi pu ange noi ke rai ji ga lilo bange ha bihar pen ge wang bengal pen ge wang bangladesh pen ge wang amuni tum hansi long lete p2 kam se claim lo an ke lan chot tagalilang muna chohan pu inut la tuliram rong hang phan un an ing chek lo ing ton lo dei batahi ni bodi kang thok bole te kang ton lo ko mati di ka hijim lo ko mati di ange alang li ke putu ke tuliram rong hang phan ni sinang phan long pen da nang pi ni sinang phan kot da nang pa yeng choi ni sinang phan an da nang pi chu pugedi ande la ke na pi jui da na pi jui long ni si pu ki pu an ke alang li phan ba ke thang da pu hai he la arrest nang po mati di arrest da hai he thang da hai he ange non ba nge ke claim tu abang ke netum aphl sia muni tum han si police station lo ke hang tu inut phan hang det bronson killing phan hang lo la pen ke hanon elvin ke aba phan hang lo ko an phan hang ilang mane police tum nerlo sini la tum phan pang ni police station lo adu kang hoi lo ke di ko pilo adu kang hoi ke ni tum karbi inglong arat apot ye la si adu kang hoi tu ko mat lo adu kang hoi bang ke la ke tuliram rong hang omor sing tiso tum karbi tum thak ko mat lo la tum han ke toy nili tum ka chinia tengke la tum han ke la bihari bongo sena tum si ke toy la si non ke tuliram rong hang omor sing tiso tum ke bihari bongalia tum da mesena tum bangali hala thang bak be tum bang kang ton thap tum bang hala tum alam si karju thu non ke la puja la si an ke non ke nili tum dak demonstration dolo te alang li birudhe len ni tum demonstration ke dogali langdam erlote ni tum aina ting supreme court a law ting si claim nangji lapen Assam land revenue regulation 1886 along ke tok ateng lapen Assam government order January 10 2017 arni ka peklang halaso order ateng pen lapen ke supreme court order 11 dakti 1132/2011 at SLP within bracket C lapen number 5109/2011 Jokpal Singh versus State of Assam and others pu order along Supreme Court atum pu etlo ye VGR PGR along Congress dak nang gitu lan jo tang lang itu madak election na vote na nang jo konong le tu sakuri nang claim mo long le nang atu lapen bepar biha ke claim ta nang claim long le nang tu election vote na nang jo konong le de nang tu election na ke thur long le de nang tu si ili tu phansi ke chok ke he lasi laso alam pe na pot si karbing long arat thur pak lo aning pung pen lasi CM tuliram rong hang chi chak lo haladak eviction po notice order ta pipo lasi men ki un e pulo alang holo ku ke ta puder lo seta ki un e ji alam masyawi upima pulo te alang itu molong tangkap pusat alang pulo sidolo police army CRP angton sian talang tunong sidolo alang itu maning hang pulo te ningwe pen pinat talang tu pangceng un election ben lagi kace puthang na wi lagi lasi alang tum claim un eta kopi po sige claim klilo pulo te alang itu ang tan ben ke wang dak nang ke du chot abihari tum han anta kapire
Kopi polo ka phire ke pulote ane doctor long MEC election होता लासो बिहारी के दुप्रोंग तुमसे के पहाय MLA होता ला बिहारी तुमसे के पहाय MP होता इलेक्शन होता बिहारी तुमसे के पहाय लासो पे न पोसल तुम के फिरे लासी नॉन CM तुलीराम रोंहांग ने के मजोक फाना फिरे रे ni chui jeng na ta claim re ni ke majok khana phir re pola kachi pupu aja kong thepik lu buji pulo ke dia lang phir re pulo tang dela soja kong kuna lo tulirao no hang aja kong kuna lo non khala swa chuhan aphanan ta chunep chek the alang phan se kang tho alang phan se ke pin re anda chunep the tang te hala karbing long arat phan ka kachi chak ke ibikson et therak nahi tulisan therak nahi BJP long do proma MEC ye ma tum therak nahi la sola karbing long arat tum no thanga chinok nei hala dak kedo abihari pijar vijar long kedo aron re pen kedo tum han ibikson nahi non inglong so lo pen karbira tum ning hange jong si ibikson se prote lage karbi la pen inglong so tum si kerem lage bihari tum si nang ki hayang tam ning bang tum nang hai de ek bange dake klang da lasi la so bange chichak chide nahi karbi no ora tum chichak chide nahi lai thuk pak nahi la pai ibikson pek nahi la bihari jo ne si karbi ari se jang tum sakuli long le la bihari bong le tum jo ne si karbi ari song jang tum contract long le bihari bong le jo ne si non council long MEC deputy chairman pendang lok atu ke pe lasi non karbing long ara tum thur pak pen che song lang si labang pa ibik son bek nahi la pen alang itu non ale ke chuen alang official se tum hasna ipu bihari don la bangso bihari tu phan ibik son nahi pu bang ale ke chuen busi official se ale ke chuen itu ale chuen ni tum ga ong dung ani kan men si ibik son nahi pu ki pulo alang phan memoro nam na pilo $60 ron pen alang tumhan butara lisa nahi khane nahi pulo council pen gipia borenga nahi khane nahi pulo bihari tumhan trade license nahi khane nahi pulo election na pathulong le nomination ki file wana ni tum protest lo tangte non alang tum ko posi arjite lo lasi nilitum labangso apgr vgr aputha kachi song ke ni tum in tonte lo laki lang tum nang khang one lasi labangso kachi song lo kar biang long arat atu bang etnot ili tum che song nang labangso ili tum aphan nang githiet ajak kong ili tum non rideng kachi wan thuje phan le non che song ra labangso aron re pe nang ke do tum phan ka kar biang long je tu 6 schedule along nang ke par lo tum dia khai do an phan mangi la dang itum ajak kong bang ati tu ta pipire nang ji la hello ni pukang tum mangi Ate sala bang sola non pijar long de election aplan datong election ima mate election dasik dan nila letong ahin pen council tum mopen ditum jai sir president na pulo alang itum aning hang pulote ni pinawang bong election un la peningkan thong bong batai ki thom election do la election nang aprang election se lo kodok konang nang kelepo non nek se MLA po MEC election po claim ke lo ti lagi la si lang tum ke rat phan ke pamang hucho la si karbing long arat khala BJP long do karbi la pening long so tu congress long ke do karbi tu SDC long ke do karbi tu ma la chi nai tuliram long hang kan ye lage kachobai rat phan ka chong thui alang claim ma he bihari bongoli phan ka phere pang thek bang dak siklang dak la si ini tuh bangso apijar vijar ibik som setik bangke ini tuh ke cesong bangke ui dia ni ju alom som ni thom cesong lo non bang insamri itu la kali dia ni non la ibik som bek ni busi ini tuh cesong le nang ko la ke ni tuh aprang mana pulo ke party tum samri la son hala tum han ko pipis kaprek ka political party tuh aprang mana $60 ningi je BJP congress tuh na $60 ningi je lasi kiche so tum han butali samen ing thanai PGR pen alang tum han dak pen ibikson nai puni je de lo kende la pen hala aga prek opposition party tum ta non election aprang si ni hai chole
kali maglang hai SDC youth front tu ta election prang ni hai chole la pena prang upilo la pena tuman pudak lo ke tulira SDC youth front tu ma phan ke ni si ke toy ni se hukum pi pu tuliram ni dak lo ke ar buri tong chingwai lo ke la pen hala reng so tu man la ke si pinai puta la tum si SDC tu na ke hange la ni pilo puta ni dak lo ke rat long ni dak lo ke ente la election prang election ni non chiklo ni jon lo la si ni tum ke election prang na ningje lo election prang na che song bom lo non election kota ni tu ke che song bom pula ki aka preka political party a ratcharia song tu la so pudang na ka che song onji na ka che song on de lam Ajit Sahu pu abang pu rular pen accident adi malong amat apran kidamna Nijang Karbi Anglong baithalang so police station ke parlo baithalang so pendongka adak cek suang long along ihum rular accident penajok kate warabang pu Ajit Sahu adi malong amat apran kidamna Lason si dongka pen baithalang so kiwang bo mahut cek suang long arling along kupi ko son pen lo ni arlok an kisui phedajok kevega bang pu Ajit Sahu accident adi malong amat apran kidamna Accident vega bang pu amen laki Ajit Sahu lapen alang lirong laki dongka pusika chini atumpe nang thanpa chini don alang li sarpi sarbura lapen achora men non amat chini kon pelang non amat ahe masoratum nang chihumri relang lapen rular along kitok ap phone number laki 9748 525087 non amat baithalang so police station penatum si kithitang arpum ke ponji aphan chipahem phupon lo News Desk Report Public TV Karbi Anglong